Nikesan, kung may being ang algun dia pasa, just bawa at baya si bo tryout na Erika sa inyong Hulanda, ang konta nun sa experience ay kung a tryout ba? Well, ito tong experience ya. Inovel Dabon, una experiencia única, un algo que nunca me lo te voy a olvidar. Ya como mi mes, está un orgullo para mí que me ha logrado para el caso de Walweg, un trabajo de Nanku, ya que ha vivido una confianza de por Baena. Ya, hace mi best, pero ya, mañana no está con el nivel, allá va a estar full otro comparado con que nada Naruba. Pero ya, nada no es posible, me lo te give up. Yo estoy un día y lo porta. Mira, esto es una buena experiencia, sí, pero. Nekisen, para lo que está en fútbol, ¿no? ¿Qué está otro, por ejemplo, que está en Naruba? ¿Qué está para que está otro? Bueno, ya, mané, como viste, disciplina, ¿no? Con el team está único, otro. Y ya, como viste, prácticamente nada, tres casi. Como viste, cinco viajes para Simán, plus un Vega. Então aqui na Bovisa está full uma diferença comparado com o dia que você treina não só. Aqui na Bovisa você treina 3 BA, 2 BA. E treino está duro? Com isso aqui está? Yeah, treino está. Bovisa está duro sim. Passou, não botar um hobby técnico. Botar treino mais com bala, mas não tem condição com bala. Mas na Bovisa tu gosta de bala, então. Hobby tática também. Como tu compara com o Rafael. Because kami di wega kung mo strike ka pass kay Connie. Awo, kung ko baibing, may kami yung buong experience pa po. Awo ki playoff, naturalmente, may start ang ko Dakota. May tikere, kumo hunga do, kabihan yung buong experience. So, kita un buong komienso pa po, siguro ko si. Yeah, siguro ko si. Ku, elayo dami, doon training dami. Ku, yeah. Ku, tami por, bupumira tami din playoff. Tas, net cerca, ku, ora mabay. E já, então, está ajuda. Hope you exit, Roman. Oh, danke.